Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Karakurt. Şu anda Kamboçya Siem Reap'teyiz. Buraya ne için geldik? Aslında Angkor Wat için gelmiştik ama baktık ki burada Angkor Wat dışında, tapınaklar dışında gezilip görülmesi gereken çok güzel, çok farklı yerler de varmış. O yüzden sizi nereye getirdik? Kampong Puluk köyündeyiz şu an arkadaşlar. Şehir merkezine yaklaşık bir saatlik mesafedeyiz. Burada yüzen evleri göreceğiz. Gölün üzerinde yaşayan 5000'in üzerinde insan var. Bugün birlikte o insanların hayatına dokunacağız. Çok farklı bir deneyim bizi bekliyor. Buraya Angkor Wat'tan geldik. Angkor Wat'tan yaklaşık 40 dakikada vardık. Angkor Wat'la ilgili videoyu izlemek isterseniz bir önceki videoma göz atabilirsiniz bu arada. Biletler ise giriş bileti kişi başı $22 ödedik arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi iniyoruz ve keşfe başlıyoruz. Şimdi biletleri aldık. Bileti aldıktan sonra burada kontrol ediyorlar. Burada kontrol edip size bot ayarlıyorlar aslında. Şimdi İbrahim biletleri veriyor. Evet, biletleri kontrol ettirdik yol üzerinde. Şimdi köye doğru devam ediyoruz. Yeni şoför gelmiş. Yeni şoförle devam edeceğiz. Dış ses. Evet. Hazır mısın? Hazırım. Güzel bir macera olacak gibi hissediyorum. Sen nereye geldiğimizin farkında mısın? Yüzen köy diyorlar. Şu an bir şey görmedik. Şu an Tonle Sap Gölü'nün üzerinde yaşayan insanları ziyaret ediyoruz arkadaşlar. Bilet aldıktan sonra ben normal bir arabayla geçiş yapacağız zannediyordum tekneye ama direkt tekneye gidiyormuşuz. Bu tekneler bize özel oluyor. Bilet aldıktan sonra sadece siz oluyorsunuz teknede. Şimdi tekneye doğru geçiyoruz. O tekneyle İnsanların yanından, işte yüzen evlerin, okulların, ondan sonra kiliselerin, her şey yüzüyormuş orada, marketler vesaire. Onların yanından geçeceğiz. Bayağı büyük. Baksana, gidiyorlar. Thank you. Bismillah. Şuraya bak. Ay sallanıyor bayağı. Bak çocuk var burada. O da yazık teknede yaşıyor. Yani çok ilginç bir deneyim olacak. Direksiyona bakar mısın? Araba direksiyonu. Hyundai. Yalnız aşırı ses var, gürültü var. İçerisindeyiz. Gördüğünüz bu evler yüzen evler arkadaşlar. Normalde yağmur sezonunda su yükseldiğinde evler yüzüyormuş gibi görünüyor. Su bayağı bir yükseliyor ve tam evlerin altında bitiyor. O yüzden evler yüzüyormuş gibi görünüyor. Bu gördüğünüz göl ise Tonle Sap Gölü olarak geçiyor. Güneydoğu Asya'nın en büyük tatlı su gölü burası. Ve bu göl nasıl bir şey biliyor musun? Gölü besleyen bir nehir var. O nehir muson döneminde ters dönüyor. Yani tersine akıyor. Bu da dünyada çok nadir görülen bir doğa olayı olarak geçiyor. Evler de varillerin veya bambu şamandıraların üzerinde duruyor. Su yükselince de köy onunla beraber hareket ediyor. Yani o bambularla beraber aslında bir yandan hafif hafif, yani böyle çok değil, hareket ediyor. İyi bak kendine. Ve bu köyde yaşayanların çoğu Vietnam kökenli azınlık ya da Çam Müslüman toplulukları. Evet, şu an Güneydoğu Asya'nın en büyük tatlı su gölündeyiz. Şu an burada insanlar suların üzerinde, yani gölün üzerinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Evler, okullar, kiliseler, bakkallar, marketler hepsini suyun üzerine inşa etmişler.
Hatta marketten bir şey almak istediğinizde evinize teknelerle geliyor. Ve burada çocuklar daha yürümeyi öğrenmeden kürek çekmeyi öğreniyorlar. Çünkü teknelerin üzerinde büyüyorlar, orada yetişiyorlar. Çok ilginç bir yer gerçekten. Şu anda iniyoruz. Allah bismillah. Tutunmamız lazım. Teşekkür ederim. Vay. Şimdi tekneyle buraya kadar geldik. Buradan ormana geçiyoruz arkadaşlar. 11 dolar 2 kişilik bot ücreti. Evet geldik. Gölün üzerindeyiz şu an. Minder de var altımızda. Orman da çok otantik gerçekten. Yeşili, doğayı, böyle köy hayatını yaşaya bir gezinti yapacağız. Yaklaşık 22 dolar girişte verdik o büyük tekneyle gelmek için buraya kadar. Kişi başı bu arada. Sonra 11 dolar da yani ya 5,5 dolar yapıyor yine kişi başı. Bota verdik. Bu bot 2 kişilik. Ne kadar yaptı? 22, 5,5, 27,5 dolar kişi başı bir ücreti, maliyeti oldu bize. Bu köyün. Bir de köye gelene kadar bir taksi parası var. O da değişiyor nereden geleceğinize göre. Yani pahalı bence ama değer. Bence değer çünkü çok farklı bir deneyim. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çok güzel görünüyor ya. Şuraya bak. Şuraya bakın. Manzaralar efsane. Burası UNESCO tarafından biyosfer rezervi olarak korunuyor, koruma altına alınmış. Çünkü yüzlerce kuş ve balık türüne ev sahipliği yapıyor. Balıkçılık dışında timsah çiftlikleri, su üstü restoranlar da burada geçim kaynağı olarak yapılıyor. Su ihtiyacını nasıl gideriyorlar peki? Yağmur suyuyla. Yağmur suyunu biriktiriyorlar veya göl suyunu kaynatıp öyle kullanıyorlarmış. Buradaki hayata alışmışlar. Benimsemişler artık ama bizim için tabii ki zor olur. O yüzden yaşadığımız hayatın kıymetini bilmemiz lazım ve ne kadar şükretsek az bence. Gerçekten yaşadığınız hayatın kıymetini bilin. İnsanlar canlı canlı şu an gözlemliyorum. Siz de izliyorsunuz. Böyle bir yerde yaşıyorlar. Köye, işte köyde okula, işte her yere bu tekneyle gidiyorlar. Böyle bir hayat. Zor yani, zor olmalı diye düşünüyorum. Bilmiyorum burada yaşamaya alıştıkları için onlar için nasıl geliyor. Bir de şöyle düşünmek lazım. Burada teknoloji yok denecek kadar az. Turizmden sağlanıyor bak birçok geçim kaynağı. Tamam hani o kadar para alıyorlar ama bence yine bunlara bağış olarak, şey olarak güzel yani güzel bir şey. En azından inşallah faydalı yerlere gidiyordur. Turizmden gelen bu gelir kaynağı. İlginç bir yer ya. Çok güzel görünüyor. Vay be. Aa, banana. Bak markete. Dünyanın en güzel marketi. How much? $1 dolara 4 tane muz alıyorum. Çok iyi değil mi? Aşkım $1. Teşekkür. Evet geldik $1 dolara muzumuzu alıyoruz. Thank you. Vay be. Muzumuzu aldık. Marketi gördün değil mi? Çok iyiydi. Yüzen market. Evlere de işte o şekilde servis yapıyorlarmış. Sanırım evin önüne gidiyor dolu şeyle, market şeyiyle işte. O da ihtiyacını alıyor, parayı veriyor, devam ediyor. Herhalde bunun bir saati vardır. Bu arada Vietnam turlarımız başladı arkadaşlar. Ocak ayında 20-28 Ocak'ta sizin için Sömestr'da turlarımızı düzenliyoruz. Şu anda isterseniz eğer 16 ve 20 kişilik kontenjanımız var. Haç Yollarda Travel WhatsApp hesabına mesaj atıp detaylı bilgiyi alabilirsiniz. WhatsApp numarası ise hemen yazın isterseniz 0506 471 82 36 ya da Hayta Yollarda Travel Instagram hesabından da gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Vietnam gerçekten harika bir yerde. Ve bunu kolay kolay söylemem. Gerçekten Da Nang'da yaşarım. Yaşarım. Bildiğin yaşarım. 6 ay Bali, 6 ay Da Nang yapabilirim. Bali'den de kopamıyorum bu arada. Şu anda güncelde biz Bali'ye tur yapıyoruz. Tayland'a tur yapıyoruz. Bu arada turlarımız hem grup turu var hem de VIP. Yani size özel tur var. Mesela 2 kişi katıldınız diyelim. 2 kişilik araçla geziyorsunuz. Özel şoförünüzle birlikte. Daha ne olsun? Yok ben grup turu olsun, Türkçe rehber istiyorum diyorsanız onun için de belirli tarihlerde mesela şu an yine 20-28 Ocak'ta turumuz var. Ona da katılabilirsiniz. Çok da eğlenceli oluyor. Tavsiye ederim. Nasıl isterseniz. Yani her türden her seçenek bulunuyor elimizde arkadaşlar. Bali Tayland karışık turumuz var. Onu da değerlendirebilirsiniz. Ben gelmişken 2 ülkeyi birden görmek istiyorum da diyebilirsiniz. Şu anda Vietnam turlarımız satışta. Ve çok talep görürsek bence Kamboçya'yı da ekleyebiliriz Vietnam turlarına. Onun için de bizden detaylı bilgi alabilirsiniz. Vietnam artı Kamboçya yapmayı planlıyoruz. Evet konumuza dönelim. Yaklaşık 15 dakikadır Allah çarpa çarpa böyle seyahat ediyoruz botun üzerinde.
Sen hareket etme sakın yoksa düşeriz. Oynamıyorum ya. Bismillah. Hop. İndik. İyi misin? Ayağım uyuştu. Ne zaman hareket etse tekne devriliyor gibi oluyordu. Oldu mu şimdi bu laf mı? O yüzden hareket etme dedim. Fazla kıpraşma, aleti bozacaksın. Ayağı uyuşmuş. Nerede timsah? Ha burası başka bir yer. Biz neredeyiz şu an? What is this? Çok ilginç bir şey var. Bence bu yağ. Kız bu ne? Bağırsak falan mı? Bu gerçek mi? Saçmalıyorsun. This is real. Saçmalama. Real right? Aşkım niye eliyorsun? Gerçek. Aşkım niye eliyorsun? Kurutulmuş. Tamam bırak. Yapma aşkım. But this one not here, they die by themselves. Yeah. Sometimes the crocodile open from the egg, they sometimes die. Or the people that make this one for souvenir. Ha, şey diyor. Doğum esnasında ölüyorlar. Bunlar ölen şeyler diyor. Biz öldürmüyoruz bunları diyor. Burada da kurtçuk var. Şişenin içinde. Kurçuk mu? Evet. Şurada kurt viskisi. Reels. Şu $100 gerçek timsah arkadaşlar. Yani gerçekmiş. Bunun içini önce ortasını kesiyorlar. İçine pamuk dolduruyorlar organlarını çıkarıp. Sonra bunu parlaması için, parlak durması için bir de alkolde bekletiyorlar. Ardından böyle donmuş ve parlak bir şekilde satışa sunuyorlar. Bence çok üzücü ve katliam şeklinde bir şey. Yani bunu görmeyi hiç istemezdim ama Kadın şey dedi ama ne kadar inandırıcı bilmiyorum. Ölü olarak elimize geçen timsahları yapıyoruz dedi ama ne kadar inandırıcı. kendileri öldürmüyormuş yani. Bilemem doğru mu yanlış mı. Burada da timsah yumurtasını görüyorsunuz. Yumurtası bile var. Derisinden yapmadıkları şey kalmamış zaten. Davul bile yapmışlar. Şimdi bot turundan sonra bizi hediyelik eşya görmemiz için veya almamız için bir yere getirdiler. Timsah ürünlerini gördünüz ve hemen yanında da timsah çiftliği var. Burada yetiştiriyorlarmış meğersem. Bakar mısın? Besleyebiliyormuşsun. One fish. Bir tane balık veriyor sana $5. Diyor ki onu besleyiyor o. Besle bence. Hayır. Acıkmışlar. Yazık. Dur besleyeyim lan. Yazık günah ya. Aa o ne? Gel. Ay. Al bakayım. Oha o ne? İyi. Ay bismillah beni aşağı çekmesin. Aşkım yanımda mı dursun? Nerede? Bak bekliyor. Aşırı korktum. Alın şunu. Ah evet. Geldik. Ve tekne turumuz bitti. Hava da zaten karardı. Yağmur bulutları geldi. Yağmura yakalanmadan bir an önce arabaya binmemiz lazım. Acıktık, yemeğe gidelim, dinlenelim. Biraz yorulduk. Bugün hem Angkor Wat'a gittik hem de bu yüzen köye geldik. O yüzden bayağı bir yorulduk. Angkor Wat'la ilgili de video bilgisi almak istiyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Let's go. Restorana geldik ama çoktan yemeğimizi yedik maalesef. Restorana geldik koşa koşa. Çok aç olduğumuz için yemekleri yemiş olduk. Şimdi tatlı moduna geçtik. Tatlıları söyledik. Gayet güzel bir restoran. Kamboçya'ya gelirseniz
İsmi Olive buranın. Burada yemek yiyebilirsiniz, aklınızda olsun. Bence çok güzel bir gündü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir yorum yaparsanız tabii ki de çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Yarın yola çıkıyoruz, Bali'ye gidiyoruz. Bir sonraki videolar Bali'den gelebilir. Allah kurtarsın.